King nagyunigpat ng anak ng Banal na Espiritu. Amen. Kapatadan timong anak na ningnuan na induta mo, makatipon ta harap ning makapagmalang larawa na ban parangalantaya at manalangin para kinyanggang kailangan tamo. Uli na ningeta matampang anak, adwan tapa mo yung pakalulot kapatawaran ng Diyos. Itamungan po, mapamakalulungig pa, tinubod mo yung dibinong anak mo, banat busa na kami, kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandi na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panawon, kelingwan miting mata sa dangalan. Mi kasala kami karingkekeng kapatad, lepas tanganan da ka, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mo kami, mi biyabiyag sana kapilan man, antimong tunay mong anak at tapat. Panalangin ng nobena, itamungan po. Pakamala na indo ni alananggang sawo, manibat king krus Jesus binyena ka kaya kami, ban maging indumi, ikay maganak ang dili, ing malugod dili kari sablang indu. Malugod mo kayang balikdan ni kaming kaya kang anak, ngeni nga duwan mi kaya kang sawop hanggang kailangan mi, lalong-lalo na, sanbit lantala po rin kaya katamong kaya duwanan. Pakiabiyatayanan po yung kapayapan, mabilugayato, lalong-lalo king katamong bansa, at ding biktimaning kalamidad. Inyang atsuka pakete king yato, kaluguran na hindu, biriyan mong dinaki kaking kasakitan na ning kaya kang anak,
Uli ning sikanan mong ibat king kekang kasal pantayanan, ampon ka panaligan king lugod ning igpaning Dios. Tinggap mo yung kayang kaburian ang giyang emu atalus. Ikami man natin keng krus ang pong kapagsubukan. Paminsan-minsan may bugna keng misalda kakapibabatan. Lusok ming pakamala na hindu, idake mo kami king maragul mong kasal pantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na, ing lugod ning Dios kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bage, anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo rin puso mi, ban adalami ang krus ang timong dibinong anak mo. Saupan mo kayang makatalos, king ninumang darake, king krus ng Kristo. Alang sala, ang dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Luso kapakamala na hindu, nang isipan mila rin kekeng pigagap, e mupabos na ning kalingwan ming kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo karing aliwa, saupan mo kami nga yapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da, ring hanggang at tsuketi makipagnobena. Pagamuha mo mikeka kekeng hindu, ingsaupan mo kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit, ampon magingalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo ring malungkot, maging mayansay kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, diat hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na hindu, saupan mo kaming mangilaging kasalanan, ami kakawani kaya kami kingig paming at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mit mong kapanaligan kaya ka, bibili ming sarili mi, lalam ning mantumong mapanwalo mong hindu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale, itamungan po. Induming alananggang sawop, pinili na kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonan mula rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sana ng sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugod la, ang timonong makananing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mula rin sa blang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyara sanang parati karela, ingalimbawa na ning tune biye Kristiyano. Sa upan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, ban luguran dalat igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala rin kaya nakangeni. Dinan mo keng ang masabal king dapat ming dikilan, bangawan ming kekeng dake. Kanita, maging santungan ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale. Antimoy sarili yung pibale-bale ka rin Nazareth, ikain ke kaming uliran. Saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, intunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Ban kanita yung katuliran, ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan ng pamilya ng ketawan. Amen. Kaya duwanan king hindu ning alananggang saup, Santa Maria, Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan, kaya king hindu ning alananggang saup, ikeng makasalanan mamasa kami keka, ban mikatmon kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo, karinganggang tao. Banal do-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Ban maging mamu kamit mapakumbabalo, bantimo yung kekang anak, Jesus. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, paulin ning kasalanan ay emi sinisyan.
Ban paratiming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalos mi kinging Diyos magsalitaya kaya kami karing mga palyari king bemi aldo. Ban aldo manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Banatalos mi ulaganing pamanyambag king Diyos sa beyabe king Eucharistia. Bandaguling lugod mi kang Kristo ampon karing paraming tao, kapamilataning maralas sa pamakinabang. Banigalang milaring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Ban akilala ming dangalanan ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na lub. Ban patawaran nila manibat karing puso mi, ratang linapastangan kaya kami. Ban akilala ming dewa kanan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapiperwisyo karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap, king pagpibandyana ni Tingyato. Banidake milaring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Bantanggapan mi king katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apamanyuyo. Baning banalay espiritu, tayranit pasiknangan ni Santo Papa Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Bani pagkalubanan kaming dakalabokasyones king pamagpari at be relihiyoso. Ban adalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo. Banting nanumang atutuklas dat apapalto kaya panding tao, baluming kilalanan, kinging Diyos siyang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Banting oras ding kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpang at subanwa. Ban kanita mate kaming atsuking kapayapan at pamikasundo, kang Kristo ampon karing paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king be, paulining kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Banding kapatad ming mengayaw na biye, agad na lang midakayanan, king pangasubli ng mebye ning anak mo. Ngeni po tayo tamong manalangin para ka ring sarili tang kapagnasan. Itamungan po. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan, ipanalangin nging kabilugan na balayaning Diyos, manano na sang mipayabot ngan ke kami, ingala na ang gamong sawo. Ginobing niya may Maria kaya kami, ban maging indumi, makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiya mo kaya kami grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen.
Bakit inganak mo? Anong lukong isadsaro? Induning Diyos, Induning Diyos, oy ningadwan ko. Lumiras na sa intawli kong oras, pagdating aking ako. Si Cloud Tampo at mga tiyan tayong Orasyo Emperata laban king COVID-19. Itamungan po, o mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay pami, aminan mi na rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon biye. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi, aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kay kami, at may kamatena karing dakal ataw. Adwan mingeni kay kaing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat may kay kaming makawulo mong gamat. Intakot may king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring tao mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo isablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, e mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin nila ret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo la, ret ang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon, ban mo gobra kaming miyabe-yabe para kingi kakayap ding sabla. At ban makasawp kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lub at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na induning Diyos. E mo sana pisawili nga klis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo keng ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunwanan na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, patutunan ming Santa Monica, king lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Amen. Maya pat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kaniti pong kaya katang kapag masusyan pakiabiatala karing kaya katang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat na ding makatuki. Ning Torres, Puring Rivera, Anita Hison, Remedios Manalang, Florencia Mercado, Teresita David,
Mirna Nakpil, Betty Rivera, Noemi Maglaki, Gloria Torres, Emmy Gutierrez, Gloria Kayanan, Marvin at Lalaine Santos, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Kathleen Rivera and family, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Special intention, Dietz and Lito David and family, Villamor and Milzalina Tolentino and family, Father Adrian Paule at Father Raul de los Santos. Birthday, Thanksgiving Day, Davis, Irene Capulong, Kay Marnelli, Romer Galura Jr., Raquel Lusung, Willie Pangilinan, Jun Nolasco, Jeffrey Parungaw, Jennifer Go. Wedding anniversary, Thanksgiving, Royan Fel Gonzalez. Speedy recovery Daddy Angelina Lising, Remechie Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon, Carmelita Galang, Carmela Baligod. Successful operation, Edmond Nosawa. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwada di Ralph Francis, Domingo Sr., Lizelle, Erlinda, Domingo Jr., Florentina, Simplicia, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Elmer, Jimmy, Lourdes, Gregorio, Ruben, Amelia, Wilfredo, Irene, Alfredo, Librado at Jesus. Alena pari, alena hari, bansang iniwi, taong may pili, kayang kewali, usal na ninyato, pangkaya mo niya, kanapapatuto, king kayang daya, mewas nelinis, king kasalanan, at sablang dumis, sana ninyato, at kaya asin, yaning kayasan, yaning bikinan. Alena pari, alena hari, bansang iniwi, taong may pili, kayang kewali, usal na ninyato, pangkaya ulit, kanapapagluto. Kinugining ipam po ning anak, ang po ning Banal Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kaya kaon timurin, maya payabak, kay kaingan po, maya payabak po amo. anting may kakapatad, batang abiyabing matampangganap kaniting kapag masusyan, si siyang talaparing nalumang kasalanang agawa tamo, at anyaran pamilunos na at kapatawaran ng hapong ginang. Igang mimingat, king taong makatuliran, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Igang mituturo, king dalan painturo, king iba, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo, Igang pasari, king biyemi, at antimurin, king lugod, tula at kapayapan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo, Ing Diyos, sa maipaintutu, pakaluluwa na katamo,
at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king biye, alangang Amen. manalangin tamo. Ginoo, ing talasaw, ing espiritong manibatan keka, katmano sanang salaring pusumi, at ayra na kami king sablang katutuan, anti mo yung pengako ning anak mo. Uling mabibi at magari kambe mo, at ing Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanghangga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat ng Pablo Karingtao, Galacia. Nung ing espiritu, ya ing kaya kayong tutukyan, ala na kayo king lalam ng upaya ning batas. Malino ing dapat na ning laman. Mayayakit iti karing manong, marinat at bastos ng dapat. King pamanyam ba karing idolo at king mangkukulam. Mi laban-laban na ring tao, mi pate-patela, mi papangalalo la, mi papagkamwala at mapag-imbot. Mi sasagsagan la karing niyayaliwang partido at lupong. Mi papangareryala, maglasing la, magpasasala king manong at darapat miyayaliwang bagye akawangis dareti. Inya awsanda kayo pansinyeni antimo kanitang minuna. Ding sablang darapat king antikareti, era kamtan ing kayaryana ng Diyos. Dapat ing bunga na ning espiritu, ya ing lugod, tula, kapayapan, kapibabatan, ganaka, kayapan, katapatan, kapakumbaban, at ing pamangawat king sarili. Alang batas laban kareting bage, at ding sablang kang Kristo Jesus, ang tira ng pede king krus, ing sablang pamitan at marawak, akapagnasan ning karelang pangatao. Ing espiritu, ya ing pasari king bietamo, inya kailangan tamong tuki mo naman, king agbyag na ning espiritu. Amano ning Ginoo. Salamat ng Diyos. Ding tutuki kaya ka o Ginoo, mi kasululang babyebye. Tigtutuki ka o Ginoo, mi kasululang babyebye. Mapaladya ing taong makiramdam king yuyusok da, ring marawak adaraptan, at makikiyabe king dapat da ring makasalanan, ni makikiluklukan man karetang alang Diyos a katawan. Maburi na lang pibule-bulayan, di kawutusan ning Ginoo, at kaya lang yagkas, aldo o behiman. Ding tutuki ka o Ginoo, mi kasululang babyebye. May nga reya king dutong at tutubo lele na ning danuman, at mamungaya king kayang kapanaunan. Sa giwa lang parati ring kayang bulong, magtagumpe sa blanang daraptan. Ding tutuki ka o Ginoo, mi kasululang babyebye. Dapat ding marawak makanyan, sepulawaring payid-payid ning angin. Ingatanin ning Ginoo ing taong makatuliran, dapat ing taong marawak, mirasya king kapahamakan. Ding tutuki ka o Ginoo, mi kasululang babyebye. Parangalantaya po yung maya pabalita. Kabaldugan da rin kaya kang kautusan, at kakulang pamintuan, king kapilan paman.
Umantabi kay kayo, at kekon timurin. pamamasa king may pabalitag pangkang sandukas. Ligaya keka o Ginoo. Ing Ginoo nga na makalunos kayo, ikayong pariseo. Ibabiyo king Diyos, ing kapulong dake na ning kayong panyangkap. Anti mo ing paminta, bawang at aliwapang panyangkap aguli. Dapat kakalingwan niya yung hustisya at lugod ning Diyos. Kailangan ning tuparan dareti kabang ay nalaman kakalingwan daraptan ding aliwa. Makalunos kayo, ikayong pariseo. Uling buriyo lang luluklukan ding luklukan pandangal. Karing sinagoga at buriyong pupugayan karing plaza. Makalunos na kayo. Uling may ngari kayong kutkutan, alang tanda, at daramusakan daring tao, kingirabalo. Sinabi ng metong karing talaturuning batas, Maestro, pati kami, insultan mo, king sasabihan mong yan. Pekibat ng Jesus, makalunos kayo naman, ikayong talaturuning batas. Uling papusan nyo, karing tao, ing mabayat a karga, ay kayo mismo, ay buring tagkilan, di takmo man. Bansopan nyo lamo sanang mamusan. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Isa po kong sigurong common experience namin mga pare. Istoryang tulad nito. Bago-bago si Father sa isang parokya at siya nilapitan ng isang mayaman sa parokya. At sabi ng mayaman, Father, welcome dito sa parokya. Ako po yung tinatawag na mami ng mga pare dito. Tsaka mga pare dyan, marami akong tinutulungan. Yan pong altar na yan, ako pong nag-donate dyan. At yung ibang mga trabahador dyan, pag Pasko, binibigyan ko po lahat yan ng regalo. Pati yung mga staff dyan sa kumbento, hindi ko po pinababayaan yan. At hindi lang po yan, kahit po sa Archdiocese, pag may mga okasyon, isa po ako sa mga unang nagbibigay ng tulong. Ayan, ganyan po na. Tapos sasabihin nitong mayaman, kayo po, Father, anong masasabi niyo sa akin? Sabi raw po, ang kalaban natin sa buhay ay hindi yung ibang tao, kundi ang ating sarili. Na sa ating pagtulong, sa ating paggawa ng mabuti, kuminsan hindi talaga, siguro bukal din, pero yung hinihintay ay yung papuri at yung ating nararamdamang parangal na nanggagaling sa mga tao. So in other words, pwedeng kaya ginagawa yung mga bagay-bagay, ito'y dahil for self-glorification. Dahil yung ego ay lumalaki, pinalalaki ng kanilang mga ginagawang mga bagay-bagay. At dito po sa ating Ebanghelyo ngayon, second day na mga pariseo ang ating pinag-uusapan. At kahapon ay yung inconsistencies ng kanilang ugali. Sabi ko rin sa inyo po, sa atin din, sa ating pagninilay, yun din ang dapat nating gwardyahin sa buhay natin. Baka hindi consistent ang ugali natin. Dapat maging consistent, good, holy. At ngayon po dito, ang pinapakita naman sa isang anggulo sa mga pariseo ay yung mahilig silang sa parangal. Mahilig sila sila ay hinahangaan. Na sila'y napapansin. Kaya dito po sa ating Ebanghelyo, isa lang ang dinidin ng Panginoon na hindi man dapat ito yung ating bigyan ng pansin, hindi yung love of self, kundi love of God. Love of God. At siyempre, pag usaping love of God, pagmamahal natin sa Diyos,
hindi pwedeng hindi tayo maging selfless and humble. No? Pag ang dahilan ng ating mga paggawa ng mga bagay-bagay ay nakaiwas sa ating sarili, kundi sa pagmamahal sa Diyos, ang magiging bunga nito ay we become selfless and humble. The more we love God, the more that we become humble and selfless. At alam nyo, sa aking pagtingin sa lahat ng mga santo, ito yung parang common na ugali sa kanila. Because of their deep love for God, kaya ganun lalo silang naging selfless and humble. Ito po ang ating pagnilayan ngayon. Ha? Tignan natin ang ating sarili. Mas sigit ba nating mahal ang ating sarili kaysa sa Diyos? Hingin natin ang biyaya galing sa Espiritu Santo na sana'y to kindle our hearts with that fire of the Holy Spirit para ang manaig sa ating puso ay ang ganap na pagmamahal sa Panginoong Diyos. Amen. Ngayon po'y ating dulog sa pintang mga kahilingan. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Ginoo, pagkaluban mo kaming malam a puso. Para ka rin kay katang kapatid, alilig-aligan at pasakitan paulining karelang kasalpantayan kang Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin kay katang kabalen, amagdulab kapayapan at kalayan, para ka ring dayuan king kay katang bansa, at para ka ring ulilang manin tuntuknangan, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka ring malukang maninton katarungan, para ka ring danupan amaninton pamangan, para ka ring magkasakit king karelang pamaglakbe kay tiking yato, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin kay katang sarili, aingge bibilugan ning kasakitan, kapag subukan, ligaya't tagumpe, manalangin taking Ginoo. Ginoo, pagkaluban mo keng malam a puso. Ngeni adwanta mo yung sarili tang kapagnasan. O Diyos, sa ipami at Ginoo ning lunos, ituro mo kayong maging malam karing paraming tao at ibilang mo kaya sana karing kaya kang pakamalan. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Malu kaming ang kabilian, ingke kaming daralanan, ingbukod mo kapag nasan, ke kalasan ang tanggapan, di na pwedeng katawan mo, alak ning mabiyedaya mo, ay naning kekang balayan, ay nikam mo, Ginoo, ing paligayan, alinikam mo, Ginoo, ing paligayan. Sablabing ang pipagalan, dingke kami ng kabiyayan, ing bukod mo palinasan, ke kalasan ang katulan.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapana sa aning ginuiting daon karinggamat mo, ki kapuri at kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, baligdan mo sanang mitmong ganakarating ayon na daralan, miking kaya kang altar, asang banda ka sana king espiritu at king katutuan. Ipagkalib mo sa kaya kaming kapakumbaban at kasalpantayanan, ban maging kalugod-lugod kaya ka, maging kalugod-lugod kaya ka, in kaya kaming darawon, iti adamiking kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang timuri, hit na rin puso yo. makayat na no, king ginuit, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karinoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Nilangan ming meto yato, ake kang babayat parangalan, kapamilitan ng kaluguran mong anak. Inya karampatan mo yung puryanda kat pasalamatan. Ding balayan, ake kang binukod, ading banala parating kaya kang kayantabi. Nulinita kang beri sa blangkoro, ringang hel, karing banua. Daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banaliyeng ginu, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa ting yato, king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king nagyuning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, mulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa areting ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawan at daya, ng ginuming Kristo. Baya may daon kusang loob king pamaylasat, kamatayan, kinuaning tinapit, pasalamat siya kaya. Pira sa lebinyene, karing kayong disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga nat kananye. Iti yung kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyayin ng kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niyo iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis, yung kanakong daya, ing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kay para karing sablang tao, banketa may patawaran daring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, I Cristo Medea, I Cristo Mabieya, at datang niya pasibayo. Yang ini gaganakan mi pa, ing kamatay na pamanyabli na mebian ing anak mo. Daram ya kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakambaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban biganap ing ilugud, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Ganaka mula naman, ding kapatad ning pepaynawan at maninayang subling miye. Ading sablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biyalang hangga. Ban kaya ng Maria, ing Birhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, aking esposo. Kaya bering apostol at ding sablang santo. At inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panabun, purienda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurienda kat parangalan, manggaman king alanghangga.
Mapamintuking amayan tira pangabo sa bibog kimbala ng turo, nga tamang ining mangangas, manalangin. Igpami ay atsubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kami kayarian mo, mi pamintuan yung lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyam mo kaya kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawol, king tukso, nung naikabos mo kami, king sablang marot. Igabos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasawpan ni kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alananggang. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning labi mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ni ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, antimuri. Ing may kakapatid, may pupugayin tamang ining kapayapan, kapayapan, kaya kayan, kapayapan. Kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yato, ibiyem mo kaya kami, ing kapayapan. Yung malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, yan ang tang makasadyan, tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya nga. Dapat Tekas may nga mana mo, umayag na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginlugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, Ginlugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king diapig kaloob mo ke kami. Pamangan mi aldo babyemo nga. Tunangan mi malam mi na lumaring kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, King Ginugod mo at lingap. Salamat, King pakamal mo't pamaningat. Salamat po, salamat po. Paliling aldo at dimlalaling bulan. Syubning angin at kanta daring ayo. Salading batuining bengit at ait karing maglakbek. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo,
salamat king pakamay mo't pamaningat. Salamat po. Manalangin tamo. Ginong Diyos, pasiklangan mo kami, kapamilataning pamangan ay batbanwa. Katman mo naman sana ring puso mi, king mamunang lugod, ning kaya kang Espiritu. Ding kalam, tinggap mi, kaniting kasalukuyan na biye, tayranda na kaya man sana, king kalam, ning biye, alanganga. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ting ginum, antabi kay kayo. At kaya ka timurin. At bendisyonan ako ang aning Diyos sa may pahintutu, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. May harining kaya katang kapag masusyan, umeta ng ini, luguran tayong Diyos sa ating kapara tamong tao. Salamat, Salamat, King Diyos. Dakat po salamat. May Paulas, magandang araw.